Akisbani Imphal Nolini Devi na pau pajade ahanbada maruiba pau Leibak asina ngasi humputara nithoi suba Ganatantra Divas pangthokle Manipura su ऐतिहासिक ओइरबा कंगलादा निमित पालन असे पांगथोकले राज्यपाल डॉक्टर नाजमा हेप्तुला ना हाइरी सरकार असिना मियामगी याइफा थौरांगी ओइबा स्कीम कया पाइखटले अमसुंग पद्म अवार्ड फंगदबा मियोइ 119 गी मिंग लौथोखरे पद्मश्री फंगदबा सिंगी मनुंगदा मणिपुरदगी अनि याउरी Leibak asina malem gilaisat oiriba COVID-19 gi mayokta punna amata oina lanthengnari lamdam sigi miyamna sakhangnaraba miyoy kayana su lanpham asida mai paknabagi damak Akasbani Imphal gi ipawgi khutangda mipung khudimakna araiba thawong ahum face mask uppa amaga phuttaruk lapnana leinaba maimit amadi khutchat toina hamdoktuna tarutanana thamnaba apil tawri Manipur ki film amazong radio drama artist Wahengbam Rosni Devi na COVID-19 daki ngakthuknaba miyamda apil tawratuna hai ahanba maktada Wahengbam Rosni Devi na miyam pumnamakpu khurumjari aikhoina COVID-19 hairiba laina asidagi ngakthoknabagidamak isa amadi nungsizaraba miyam pumnamakna laukhatpham thokpa chatna kanglon khara ngakna chatpinabagidamak miyamda apil tawjari aikhoina yumdagi hek chathokpa matamda face mask uppa kaugumsi mi amaga gi marakta yamdravada fitteruki social distancing thambiyu khut sa sapona natraga hand sanitizer sizinaduna sengna amadi toina hamdokpagi hainabi thamsi cheksinba haibasitana laina laisat asidagi lapna leinaba amata ngairaba pambaini haibasi miyam pumnamakna matam suppada kaubiganu aroibada amuka suhana khurumjari Hawjik mapung oiba pau Leibak asina ngasi humputara nithoi suba Ganatantra Divas pangthokli mapung oiba thauram New Delhi gi Rajpath pangthokani thauram aduda nithizarba March Past Parade ta Rashtrapati Ramnath Kovindna salami okani Ganatantra Divas palan thauram Pradhan Mantri Narendra Modi na National War Memorial da satuna leikalaba matung da hogani Kumsi sahigi Ganatantra Divas palan mamangda pangthokkiba singa khara khenaragani handaki Ganatantra Divas palan asidadi mirei paki sibges yauraroi palan thauram asida rajya amasung union territory 38 ki teblo kunthani thoi saruk yagani palan thauram asida Bangladesh Armed Forces ki miyoi 119 thoina saruk yagani humputara tani niso Ganatantra Divas palan Manipura su ऐतिहासिक ओइरबा Imphal gi kanglada hawjik ngayaki matungda pangthoklagani Mafam aduda Rajapal Dr. Nazma Heptulana Zatigi machi ohumgi phiral pahenbaga loinana March Past Parade ki salami okani Parade asida uniform contingent kuntaret laigani Parade adu Imphal gi ahanba Manipur Rifles ground dagi hawraga kangla fautuna chatlaba matung ground asida amuk halakani tungda mafam asida pangthokpa thoram amada Mukhyamatri N Biren Singhna Parade ta saruk yakiba miyambu thagat wahai phungdokani Ganatantra Divas palan gamari lainana Rajapal Dr. Nazma Heptula Mukhyamatri Nongthombam Biren Singh yauna lisingba kayana yaifa paujel pirakle Maki paujel da Rajapal hai nimit asi zati asibu ikai khumnaba amasung aikhoi gi ningkha tamba ngakpa nimit ni Leibak asibu ningkha tamnaba honabada mama leibak bu nuksijaba myoi kayana mathoi thakiba adubu aikhoina kauthophum thokte Mukhyamatri Nongthombam Biren Singhna mahaki paujel da hai leibak sinba thungbada Ganatantra numit harau tayamna pangthokpa asina leibak asigi freedom fighter singna thawai kathokiba adu ningsingpham thoi numit asina lakpada santi leiba chakhatpa leibak ama oinaba aikoi lambiya laje haina Mukhyamatri na haide Manipur Bidhan Sabha ki Adhyaksha Yumnam Khemchan Works Mantri Thongam Biswajit Consumer Affairs Mantri T.H. Saitabarta Singh Social Welfare Mantri Okram Henari Lok Sabha MP Dr. R.K. Ranjan Chingbana su yaifa paujel piri Ganatantra Divas palan gi thauram Imphal gi Palace Compound da leiba Akasbani Imphal da su pangthoki thauram juda station asigi program head Robinson Sanatyana Bharat ki machi ohum gi phiral pahinki Rajapal Dr. Nazma Heptulana hairi sarkar asina miyam gi yaifa thaurangi oiba scheme kaya marum paikhatle Ganatantra Divas palan gi mangoina na ngarang Akasbani gi thongda wangang bada Rajapal hai Swachh Bharat Abhiyan telba matam gi manungda singtha ningai oina maipakpa scheme ama oiki
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯐꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯛꯁꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯤꯛꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ 60 ꯔꯣꯝꯁꯤꯗ ꯂꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ सरकार असिना अचेतप फिरेप अमग लोइनना लम अनि असिदा अहेनब मिटेंग संगबदगी शिक्षा अमसुंग हक्सेलगी लमदसु सिंगथानियाय ओइना फगलकली राज्यपाल हाय खुंगंग की लमद लेरिबा खुदोंचाबा फंगद्रबा अमसुंग सोथरबा मियोसिंगी पुंसी महिंग फगदहनबा सरकार असिना हेल्थ एंड सैनिटेशन अमसुंग लिटरेसी यावना थौरांग कया पाइखलिबा असिना ताकपदी सरकार असिना मियांगी तंगाई फदबसिंग अदु चपचाना खंगी हाइबदुनी The state government has already launched a number of welfare schemes. Which is especially noteworthy about them is the fact that citizens have voluntarily turned them into popular movement. The Swachh Bharat Abhiyan has achieved astounding success in such a short time. The same spirit can be seen in other endeavors as well. Access to health and education are often considered the foundation of good governance. In both these sectors, we have come a long way in the 7 decades. The government has rightly focused its attention on the health as well as education sector. With these ambitious initiatives, quality of health care as well as education have improved, so have its reach. ताबिरिबा पावसी आकाशवाणी इम्फाल दगिनी हुम्पुतरा निथोय सुबा गणतंत्र दिवस पालन की मांगोइनना सरकारना पद्म अवार्ड फंगदबसिंगी मिंग लौथोखरे मियोय 3 ना पद्म विभूषण मियोय 13 ना पद्म भूषण अमसुंग मियोय 100 ना पद्मश्री मना फंगलगनी पद्म विभूषण फंगदबसिंगी मनुंगदा सबात की हानगी प्रधानमंत्री शिंजो अबे लैखिद्रबा सकनाइरबा सैसकपा एसपी बालासुब्रमण्यम यावरी पद्म भूषण फंगदबसिंगी मनुंगदा हानगी लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन केंद्र की हानगी मंत्री रामविलास पासवान गुजरात की हानगी मुख्यमंत्री केशुभाई पटेल असम की हानगी मुख्यमंत्री तरुण गोगोई यावरी पद्मश्री फंगदबसिंगी मनुंगदा मणिपुरदगी मियोय अनि यावरी मकोइसिंग अदुदी आर्ट एंड कल्चर की लमदा रुबेन मंगसाबा अमसुंग श्रीमती राधी देवीनी पद्म अवार्ड फंगदबसिंगबु प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ना थागतबा फोंदोरकले कबुई जाति की लौरो कुमई गान गाई ngasi pangthokli kumai asina lakpada राज्यपाल डॉक्टर नाजमा हेप्तुला अमसुंग मुख्यमंत्री नोंथोंपा बिरेन यावना लुसिंगबा कयाना मणिपुर मिया मरुओइना कबुई जाति सिंगदा याइफा पाउजल पिरकली इम्फाल दा ngasi पोंगबा पाउसे सिंगी मरुओइबा पाउसिंगी दमक हौजे वाहेंगबम राजेश लेरे राजेश थागसरी नोलिनी इम्फाल ngasi pongba pause singda maruina phonoriba pausingi athingba marakta ganatata divas palan pangthoknaba sem sare raj bhavan da bom langsilamba ani phare haibasna sangai express manipuri da banner headline tawduna phongle pawasi sangai express english narugi thawdangi ahanba headline chori लेबाक याति मफम सिंगा लोइनना मणिपुर सु नेशनल वोटर्स डे थौरम पांगथोकिबगी पाव इरेबा कुयेनलन पाव पोनफंगी अहानबे हेडलाइन चौरी कांग्रेस न मतम अयामबद इंडिया की लेंगाक पाइदुना लाखिबनी इंडिया मांगहनबसु कांग्रेस ननी हाइबा वर्क्स मंत्री थोंगाम बिसोजी की वापमना इसेल एक्सप्रेस की अहानबे हेडलाइन चौरी एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग की मतंगदा छिजिलिबा आईपीएस ऑफिसर प्रेसिडेंट मेडल फंगबदा यावरे हाइबा पावना मॉर्निंग बेल की अहानबे हेडलाइन चौरी गणतंत्र दिवस पालन की मांगोइनना राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद वांगांकिबा अमसुंग कोविड वैक्सीन अमदी फार्म लो पुथोकपगीदमक थागतपा फोंदोकिबगी पावना इम्फाल फ्री प्रेस की अहानबे हेडलाइन चौरी गणतंत्र दिवस पालन की पावना मणिपुर मेल की अहानबे हेडलाइन चौरी कोविड-19 वैक्सीन की मतंगदा लान पाव संतोपसिंग दंदी पीनब राज्यसिंग खंगनख्रे हाइबसना पीपल्स क्रॉनिकल की अहानबे हेडलाइन चौरी इम्फाल ngasi phongba pausesing da phonariba atei pausing di gangai kumai ga mari leinana luchingba singna miyam da pirapa yai pa paugel imoinu irat thoni thoram pangthokibagi pau police medal phanglaba singi maming covid-19 gi active case sani gi makha da leire haiba travel students body ahumna tongan tongan ba khongjang sing sangsil lagani haiba miyoi ahum digi yamlaba khuju kulai sing phagale haiba पद्मश्री अवार्ड फंगलबसिगी मनुंगदा रूबेन अमसुंग राधे यावरे हाइबा जस्टिस संजय कुमार बु मणिपुर की चीफ जस्टिस ओइना हाक्रे हाइबा पाउसिंग असिनी नोलिनी थागसरी राजेश लोइसिलकपदा कोविड-19 दगी ngakthoknaba face mask uppa phut taruk lapnana leiba khutcha amati maimi taru tanana thamba haiba achamba thawung ohum ase ngakne chakpinaba amuk hana ningsingjari aroibada maroiba pau amuk hana लेबाक असिना ngasi 63 सुबा गणतंत्र दिवस पालन पांगथोकली
मणिपुरदसु ऐतिहासिक ओइरबा कंगलादा निमित पालन असे पांगथोकले राज्यपाल डॉक्टर नाजमा हेप्तुल्लाना हाइरे सरकार असना मियांग याइफा थौरांगी ओइबा स्कीम कया मरुम पाइखटले अमसुंग पद्मा एवार्ड फंगदबा मियोय 138 गी मिंग लाउथोखरे पद्मश्री फंगदबा सिंगी मनुंगदा मणिपुरदगी अनि यावरे पाउलोइजरे